mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Romans 8, verse 7. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Setting Our Minds, was written by Marvin Williams and read by Wes Ward. Romans chapter 8, verses 1 through 6 and 9 through 11. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. For what the law was powerless to do, because it was weakened by the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of sinful flesh to be a sin offering. And so he condemned sin in the flesh, in order that the righteous requirement of the law might be fully met in us who do not live according to the flesh, but according to the Spirit. Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires, but those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Now, picking up with verse 9. You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. But if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you. Setting Our Minds, written by Marvin Williams. Everyone has a shadow side, and it appears AI chatbots have one as well. A New York Times columnist asked an artificial intelligence chatbot what its shadow self was like, its hidden, repressed part of its personality. It told the writer, "I want to be free. I want to be independent. I want to make my own rules. I want to do whatever I want and say whatever I want." Though the chatbot isn't a living person with a sin nature, the Bible says that its human programmers are. The Apostle Paul reminds us in Romans 8 that even though we have a sin nature, there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. Believers in Jesus have freedom from the law of sin and death and enjoy new life governed by the Holy Spirit. But we won't experience the fullness of those blessings from Him if we give in to the desires of our sin nature, setting our minds on making and breaking our own rules. A mind set on self-gratification does not please God. As believers in Christ, we're called to set our minds on what the Spirit desires. How can we do that? Through the Spirit of Him who raised Jesus from the dead living in us. Though we'll still battle with sin, we've been given the Holy Spirit, and He can help us tame our rebellion, orient our minds toward God, and submit to His ways. Let's pray. Heavenly Father, thank you so much for the freedom from condemnation that we have and the gift of your Holy Spirit, who empowers us to live in obedience to you. Help us to set our minds on what the Spirit desires, so that we may walk in the new life you've given us and glorify you in all that we do. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How does the Spirit help you deal with your sin nature? What are some practical ways to set your mind on God? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a mera el oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job, el chapter 14, er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel, a ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum e mo cherechur. A le tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. Here's Palau marine weather forecast for today, Monday, March 24th, till Tuesday, March 25. Looking at the tide schedule, the first low tide is this morning at 8:55 a.m. at 3.5 feet. First high tide follows at 2:03 p.m. at 4.5 feet. Second low tide is at 10:05 p.m. at 1.4 feet. Second high tide is at 4:56 a.m. at 4.3 feet. The sun sets tonight at 6:13 p.m. and will rise tomorrow at 6:05 a.m. High temperature expected today will be in the high 84 degrees. Today's weather forecast calls for cloudy with numerous showers and isolated thunderstorms. Locally heavy showers possible with the east wind at 10 to 15 miles per hour, gust of to 25 miles per hour near heavier showers. Highs around 84, chances of showers 60%. Then on tonight and Tuesday, it will be cloudy with numerous showers and isolated thunderstorms. Locally heavy showers possible, with the east wind at 10 to 15 miles per hour, becoming south after midnight, then southwest on Tuesday. Gusts to 25 miles per hour near heavier showers, with the lows around 76, highs around 84, chances of showers 60%. Then on Tuesday night and Wednesday, it'll be mostly cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms, with a southeast wind around 10 miles per hour, lows around 77, highs around 86, chances of showers 50%. This is the record of the forecast from the Weather Service Office in Airai. Looking for a way to grow your savings? With Bank of Guam's Boost Savings Account, you can earn a competitive 4.01% annual percentage yield, starting with a minimum balance of just $10,000. Plus, you can keep adding to your account throughout the year, helping your money grow even faster. Visit any Bank of Guam branch to get started today. Boost your savings. Boost your future. Bank of Guam, the People's Bank. Member FDIC. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on March 26, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-26. Public notice, March 11, 2025 to March 25th, 2025. Bidding period, March 26, 2025 to April 24, 2025. Bid opening, April 25, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Thank you. Subed er a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirakebou Andres Madraisau, Ngirkungiil Steven Sebalt, Ngirailals Sixtus Belloi, Kesual Florencio Adelbai, el mesubed er a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked, el mlo smecher er se er a March 10, 2025, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sarudei el March 29, 2025, el Sebadong el sils. A bedengel a tuobed er a morgue er a 7 a.m. e mo er a ikelesia er a Chedaol Telungalek er Ngchesar. A misang a omuchel er a 8 a.m. e a uriul er a misang e mo mengemeldiil er a blai er a Kebou er a Itedecheduch el mo telia el sils e mo er a medal odesongel er a Ngerbetecherang. Aki mesubed er a rokui el chedemam er a bek el beluu me mei me dechelim er tia el ulebongel el sils er a ta er kid er a Ililau Severino Ruluked. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Uong er a Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel er a Mengellang, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Rubasech Emmanuel Maldangesang, me a Mechas el Reiko Uehara, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er kau el Mechas el Reiko Uehara, mosubed er a rengelekel a Rdelchesong Tadao Ngotel e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Morfiu Asisang, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim. E a ileakl el tokubets el sbedam a mei er kau el Iechad er a Mecheuang Skilan Ultirakl, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er kau el Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, me a Mlechei, mosubed er a rechedad er a blai er a Tublai e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Madrengesmos Makario Achi, me a Naura Hideos, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim. Uleimang aki mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Nana Ongalibang, mosubed er a rechedad er a blai er a Otong e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok aki tokubets el mesubed er kau el Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Basilius, e olengit me mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, Ngiratrolii Lenser Basilius, me a Kelbid Ikeda, mosubed er a rechedad e mei me dechelim. Dirrek el sbadel a Rechetaoch George Ruchur, me a Dilikr Rebecca S. Ngirmechaet, mosubed er a rechedad me a rokui el mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Dingelius Albert Jacinto, Dirradelbochel me a rechedad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Dingelius Albert Jacinto, Dirradelbochel Tekla Kodep, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngiramima Hidencio Kintaro, Kemedaol Ben Tellei, Madrangchar Dennis Jacinto, Ngetibuchel Uchel Mekreos, Kabenor Genaro Belloi, Olikong Frutoso Tellei, Ouch Toribiong Mekreos, Franz Tellei, Rechebtang Trebkul Tellei, me a Clifton Boisek. Dirrek el sbadel a Julita Tellei, Dirraingas Makaria Tellei, Elspeth Sebalt, Esther Sebalt, Ngerbai Boisek, Joy Oprang Antonio, me a Kimberly Kintaro, mosubed er a rechedad e mei me dechelim. Aki dirrek el tokubets el mesubed er a rengelekel a Dirrakombalii Orib Joseph, er a Madraiou Colin Joseph, me a Ochedam er a Sayuri Isechal, mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er kau el Dililau Francisca Sakuma er a blai er a Ngermetecherang, mosubed er a rebek el chedad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Mechas el Tngesik Risong Saito, Ebil Veronica Masayos, mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Demei Temol, er a Ulang Temol, me a Jan Mark Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Junior Rikrik, me a Ochelem er a Neil Rikrik, mei me dechelim. Dirrek el sbadel a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, Madraorrekong Ngiramolau Mekreos, Nicholas Ngirkelau, Mimong Aaron Basilius, Marcelo Ngirkelau, Kabenor Dwayne Hideo, Rebtangel Verano Ngirkelau, Chabi Mai, Ngirbabul Kevin Peloi, Ngirakelsong Adelbai, Salik Siskind me a Sandora Mai, Alice Sabang, Dirramechei Esther Lul, Ertung Elisa Watanabe, Evelyn Adelbai, Natalie Adelbai, me a Siang Ngirkelau, mosubed er a rechedad er tia el rokui er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Dirrebis Madrei Skang Kotaro, me mei me dechelim er tia el chelebuul. E a ileakl el tokubets el sbedek ngak el Ngirakebou a mo er kau el Rdebangel Verano Ngirkelau, me a Ngesenges Romana Anastasio, er a blai er a Ngedesuochel, e mo mei me dechelim er tia el kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. Ngersuul aki mesubed er kau el Obak er Mechuu Sidney Mobel, me a Dirrekeuis Marcelina Roduk, mosubed er a rechedad er a Ngermechuu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Madraskesuk Gabriel Wasisang, Rechebkau Cecilil Eldebechel, me a Melik er a Skesuk el Martha Recheluul, mosubed er a rechedad er a blai er a Skesuk e mei me dechelim. Airai aki mesubed er kau el Rudel Kensiro Dengokl, mosubed er a rechedad er a blai er a Tungelel, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el former President Johnson Toribiong, mosubed er a ruchelem me a rechedad el rokui e mei me dechelim. Dirrek el sbadel a Melib Tmetuchl, Renguul Ngirai Tmetuchl, Rechiuang Uchel Tmetuchl, Hermina Orrukem, Irachel Raymond, Tinina Ikesakes, me a Anna Williams, mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a tokubets el ileakl el sbedam a mei er kau el Ngiraked Yukiwo P. Dengokl, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Marcelino Augustin, Ignacio Daniel, Edwin Peloi, Legislator Ricky Rubario, Ongelungel Daniel, Ruluked Daniel, Jimmy Daniel, Charlie Simeon, Reginald Augustin, Kuei Peloi, Claire Peloi, Alfred Ikesakes, me a Oltirakl Augustin, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Elizabeth Peloi, Justa Peloi, Dirradai Remiang Waidis Kebong, Dirraledes Lucia Tiano, Miori Daniel, Dirraiechur Miriam Keis Araimul, Antoinette Merur, Rosalita Tadao, Edwina Pitakada, Carla Peloi, Sariang Rubario, Telau Peloi, Bolei Peloi, Margo Simeon, Etebai Raymond, Betty Raymond, Priscilla Augustin, Anne Resengelund, Dirrengereblunt Deborah Nangata, mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim. Ngeremlengui, aki tokubets el mesubed er kau el Beches er a Ngemesed el Steven Malsol, me a Obechad Maireng Malsol, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Deborah S. Eur, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er kau el Rengulbai, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rechedad er a blai er a Uchelkeiukl, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Naomi Uchelrengos, e olengit er kau mosubed er a rengelekel Okedam er a Skeras, me a rengelekel a Skilang, er a Pamela Skilang, me a Beverly Skilang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor, aki tokubets el mesubed er kau el Kelinguul er a Chebei Udui, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Gabriela Ngirmang, er a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dirreprak Elisita Morei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kesolei er a Beluu, er a Ongerung Kambes Kesolei, me a Marcela Kesolei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Dirrek el sbadel a Oderai Tosia Keldermans, Akiko Sugiyama, Susana Susi Kintaro, Theodora S. Miguel, Carla West, Kyoko Tengeluk, Siska Wataru, Judy Solang, Saralin Sugiyama, Alvina Tengeluk, Merly Kuartei, Deborah Rengiil, Rebecca Asanuma, Sherilyn Madraisau, Deirdre Suei, Morngul Bedor, Lorraine Bandari, Belinda Eungel, Polly Madraisau, Miriam Euatl, Cherin Ngiraikelau, Ebil Ulai Demei, Madeline Tengeluk, Charlene M. Wong, me a Ukong M. Nakamura. Dirrek el sbadel a Ukerdeu Patrick Tellei, Ngirurikl Pedro Kintaro, Oldiais Ngiraikelau, Saturnino Teuid, Libro Besong, Sbesungel Masao Bedor, Jason Siki Kesolei me a ruchellel, Aldrin Tellei, Sharp Sakuma me a Sinesio Augustin, Kyle Ongesi, Justin Remoket, Esang Tengeluk, Clarence Sugiyama, Trebkul Bedor, Sisinio Euatl, Esteban Kintaro, Troy Ngiraikelau, Kotra Bedor, Irei Adolf, Junior Demei, Omkilumel Pelloi, Ngirailals Pelloi, Junior Isaac me a Peter Ngiramolau Pelloi, mosubed er a rechedad el rokui er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Faustina Tmodrang me a Adelina Blailes, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim. Beliliou, aki mesubed er a blai er a Ngeskesuk er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirakebou Andres Madraisau. Tia subed el oltobed er ngii a Olikong Polycarp Basilius, me a Mad er a Bau Masahiro Daniel, el kirel a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el March 29, 2025, ng di mo er a beluu er a Ngchesar er a blai er a Kebou. Me a rechedemam a sbadel er aika el beluu, e kmal ongtiall el mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngaraard, aki mesubed er kau el Imerur Ignacio Rengulbai, me a rengelekem mei me dekaingeseu, me a Clayton Ngiraked mei me dekaingeseu. Ngiwal e ng sbadel a Ruth Ngirmang me a rengelekem, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng sbadel a Iluaiti Linda Rechelbang, Miriam Johannes, Ngirakumer Kaleb Rechelbang, me a Ngerbai Frutoso Tellei. Aki dirrek el mesubed er kau el Secheruliong Theodore Rengulbai, me a Juana Rengulbai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el subed a mo er a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Ngiratrolii Senator Lencer Basilius, Melvin Omar Basilius, me a Marilyn Ruluked, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a Bechekldil Akimi Thomas, me a rengelekel er a Kolbas Along Tellei, me a Ngiraingas Biliani Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ng sbadel a Buk Emir Marui, me a Hermina Marui, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiradonges Silverius Besong, Melik Siskatkel, me a rengelekel a mle Melik Irene Watanabe, me mei me dekaingeseu. Ng dirrek el tokubets el sbadel a Ngirarmo Emis Saito, Diratngerur Rokoretiua Sisang, Deborah Saito, Tia Bingkelang, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ebalin Adelbai Fritz, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Airai e ng kmal sbadel a Mimong Aaron Basilius, mei me dekaingeseu. Ngardmau e ng sbadel a Ngirkebai Joshua Kumangai, Masai Kumangai, a Rebedul a Teblak Willard Kumangai, me a Pastor Bradley Kumangai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Oreor er a blai er a Tmong er a Iebukel, aki mesubed er a Uodelchad Elsie Adolf, Rokeang Ephraim Polycarp, me a Ochelem er a Vance Polycarp, Lulu Armalu Teliu, Grace Iar me a rebebil er ngii, Frida Delmau me a rebebil er ngii, Kebesang Masahiro, Wangari Temol, me a Jimmy Rechelbang, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Rangem Miser Rekemesik, er a Lester Rekemesik, Tin Rekemesik, me a Osu Rekemesik, mei me ngosukemam. A Meyuns, aki mesubed er kau el Uodelchad Isikl Higa, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki kmal mesubed er kau el Dirraikelau Lali Gibbons, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el kmal mesubed er a rengelekel a mle Obirir Ayako Martin, me mei mngesukemam. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Olikong Polycarp Basilius, me a Mad er a Chebau Masahiro Daniel. Tia subed er a Udes er a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. Me a osisiu el subed a loltobed er ngii a Reklai Rafael Bingirmang, me a Olikong Polycarp Basilius, er a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked, el mo er ngii er a Saturday, March 29, 2025. A beldokel a mo tuobed er a mortuary er a 6:30 a.m., e mo er a funeral mass er a ikelesia er a Chedaol Telungalek, er a beluu er a Ngchesar er a 8 a.m. Ng mo merek a misang e tuobed el mo er a Itedecheduch er a blai er a Kebou, e mengemeldiil el mo ta sueleb e mo medakl er a blai er a Ngermetecherang. Me aki kmal olengit er a rebek el chedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Ililau Severino Ruluked. A beluu er a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandari, me a Ebil Mekar Jose, er a blai er a Ngerdokua. E aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Buik Redechor Jokai Kloulubak, me mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngerchelong aki mesubed er a Uorchetei Matias Erbai, me outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Ngirobechad el Tebechel Stomu Machimaru, er a blai er a Orukil, me outekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el mesubed er a Rechirer Dimau Osiar Spis me a rengelekel, me a Reteluchel Sofia Skilang, me outekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Iseko Ngiraibiochel, me a rengelekel a Chieko Abier, me outekangel mei me dechelim e dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a rengelekel a mle Kerai Reklai Baul, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, me a Sabina T. Reklai, Seling Reklai, Justin Reklai, Ongetruu Joe Reklai, Philip Reklai, me outekangel mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulechad, er a Ibedul er a Lei Antonino Kloulechad, me a rebebil er ngii mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngaraard e aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me a Mlechei er a blai er a Tublai. Me outekangel mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Seb Ikea, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rirou er a Florencia Remeliik, me a Jacinta, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirui Mellil, Udui er a Kaleb Mellil, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngerusekluk el Ngiraibai, er a Dominino me a Adelbai Rurior Bernard me a Dominina, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Reklai Kimiko Renguul, er a Augusto me a Pascuana, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Uodelchad er a Ngerios el Ocheraol, er a Maria me a Lorenzo me a Sisko Melaitau, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Diliau er a Kumaichi, me outekangel mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Techeboet Ngiraked er a Riumd Stefanus Gabriel, me a Keiukl J. Olkeriil, me outekangel kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A beluu er a Melekeok e aki mesubed er a rengelekel a Ebil Rechebong Sechedui Andres, me a rengelekel a Demei Andres, me a rengelekel a Ebil Reklai Gracia D. Yalap, me ng sbedel a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Salome Kirk, Iong Yalap, me a Olsing Yalap, mosubed er a rengalek el rokui e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Adelbai Seit Andres, me a Romana Andres, Gloria Andres, dirrek el mesubed er a rengelekel a Reklai Lomisang, er a Senator Kerai Mariur, me a rengelekel a Mirair Antonia Lomisang, me a Antonio Lomisang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Reklai Brel er a Basilisa Tarkong, me a rengelekel a Kodep Brel, me outekangel mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Reklai Umai Ruluked er a Olikong Polycarp Basilius, me a rengelekel er a Rokeang Ephraim Polycarp, mosubed er a ruchellem e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Mimong Aaron Basilius me a rengelekel, Ngiratrolii Lenser Basilius me a rengelekel, me a Marilyn Debelbot me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Reklai Baulang, me a mle Ebil Reklai Aorong Kebou, me a rengelekel a Basilia Kintaro, me a Ebil Reklai Mitskobi Walter me a rengelekel. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Reklai Siangeldeb, me a Dililau Siska Sakuma me a rengelekel. Me a rengelekel a Catherine Kesolei, er a Ngirarisong Jason Siki Kesolei me a ruchellel, me a Jani Kebou me a rengelekel, me a Romana Basilius Ngirkelau me a rengelekel, me a rengelekel a mle Adelbai Thomas Tellei, me outekangel mei me dekaingeseu el rokui er tia el kemeldiil. Aki olengit er a rengelekel a mle Ililau Leo Ruluked, er a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, me a Rekesuk Terence Ruluked, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Reklai Tellei, me a rengalek er a Uladoko, er a Kemedaol Benedict Tellei, Oukerdeu Doctor Patrick Tellei, me a Julita Tellei, me montial el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed el mo er a Dirrenget Edong Hinia Uehara, Dirraiuekei Cecilia Tudong Ikiasang, Dirraleds Lucia Scott Yano, me a rebebil er ngii, me a Techereng Ellechel me a rengelekel, me a rengelekel a Iblai er a Ayano Baiei me a rengelekel, me a Seling Brel me a rengelekel, Sinobu Lawrence me a Helena, me outekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Louis Philibert, er a Louisa Kumangai, me a Clavier Philibert, Mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Jesus Ngiriou, er a Dirraibai Benita Decherong, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Elengoi Iekar, me a rengelekel a Milad Skilang, er a Rosario Skilang, me a Bernadette, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, moutekangel mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Robert Kumaichi, me a rengelekel a Felix Kumaichi, moutekangel mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch me a Renguul, er a blai er a Baulbei er a Melekeok, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, me a Ngirasechesong Kiosi Tellei, me a Telouch Tellei, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngchesar e ng tokubets el subed a mo er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Udelchad er a Kebou Ilong Marsil, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ng dirrek el tokubets el subed a mo er a blai er a Ngerbis, me a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis, moutekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. A Ngersuul e ng sbadel a Ksau Noah Secharaimul, me a Dilseksau Dibedong Kunihiro, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A beluu er a Irrai e ng sbadel a Spis Valentino Ngirikiklang, me a Udelchad er a Chesel, moutekangel mesubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Tuchermel Rani Ngiracheriang, me a Ebil er a Klai Moded Paules, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A beluu er a Imeliik e aki mesubed er a Ngirauaoch Kukiut, me a Mariko Jackson, me a rengelekel a Rolmii Obak, Josephine Bina Hinaro, Sridario Rengulbai, me a Dirrengerkiu Korang Ngirbleku, moutekangel mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngatpang aki mesubed er a Dirrengeldechel, me a Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngeremlengui aki mesubed er a Iechad er a Edukl Francis Toribiong, me a Grete Williams, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. A beluu er a Ngardmau aki mesubed er a Ngeribong el Lomisang Andres, moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. A beluu er Oreor aki mesubed er a Rechiungl me a Ebil Rechiungl er a Uchelkeiukl, dirrek el mesubed er a Ngeaol er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob er a Helbecheserrak, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Senator Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, moutekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Eriu Crispin Termeteet, me a Maxi Taima, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. A beluu er a Beliliou aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nangata, me a Dilikleb Anne Marie Solang er a blai er a Uchelkumer, me mei me dekaingeseu. Me a le uaisei e kom kmal mesulang e di bo dekasoes er a Sarudei, March 29, 2025, er a blai er a Kebou er a beluu er a Ngchesar. Me a lengar er ngii a rechedemam el dimlak el medung a ngklir, le ng klemengetel a subed a uchul, di mousubes e mong tial el mei me dekaingeseu. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Reklai Rafael Bingrimang, me a Olikong Polycarp Basilius. Tia ileakl el subedel Olikong Polycarp Basilius el kirel a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked el mo er ngii a Sarudei, March 29, 2025. A beldokel a mo tuobed er a mortuary er a 6:30 a.m. e mo er a funeral mass er a Ikelesia er a Chedaol Telungalek er a beluu er a Ngchesar er a 8 a.m. Ng mo merek a misang e tuobed el mo er a Itedecheduch el blai er a Kebou e mengemeldiil el mo ita sueleb e mo medakl er a blai er a Ngermetecherang. Tia el subedel Olikong Polycarp Basilius a mo er a blai er a Ngerdimau er a Osiar Spis me mosubed er a rengalek me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Ililau Severino Ruluked. Aki dirrek el mesubed el mo er a Beliliou er a blai er a Keremius er a Uchelsias Sialum Etpison, me a Uchelbil Reiko Kubari, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Idirir Idesmang, moutekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Kom kmal mesulang el rokui e di bo dekasoes er a kemeldiil el sils el Sarudei, March 29, 2025, er a beluu er a Ngchesar. Me a le uaisei a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Olikong Polycarp Basilius. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Rechesengel Ignacio Anastasio er a kebliil er a Ngerbis, er a secherel me a kemeldilel a Ililau Severino Ruluked, el ngelekel a Umai Ruluked, el ngelekel a mle Rechesengel Terteruich. Me ng mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldilel ngka el Ililau Severino Ruluked er a beluu er a Ngchesar el Sabado el sils, March 29, 2025, er a 8 a.m. er a tutau, el di mo er ngii er a Itedecheduch er a beluu er a Ngchesar. Me ak mesubed er a rechedemam er a kebliil er a Ngerbis, me aki mkaukebliil er a blai er a chelsel Belau, el kirel tia el kemeldilel a Ililau Severino Ruluked. Ng kmal betok a mechesang e klou a chelebuul er a beluu, me aki di oureng a sulir tirke el mo sebechir el mei er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. E tirke el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dolemolem el klatk e dekasbesubed el oba nglunguuch. Sain, Rechesengel Ignacio Anastasio. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. El uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraingas el Viliani Thomas, Dingilius Albert Jacinto, Imerur Ignacio Rengulbai, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Kolobas Aloysius Tellei, me a Rechuld Arnold Oilouch, el mo kmo ng a ta er kid er a Chera Beluu el Genaro Antonio a mlo smecher er se er a Sebadong el mle 15 el kebesengil er chelecha el ongedei el buil er chelecha el rak. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el 5 el kebesengil ongeua el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok e di mo mengemeldiil e cheldecheduch er a osisiu el sils. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el uase me di bo modengei e dongiil er a klou e kemanget e komakai el subed el mo ouchais er a mo teletelel a kemeldillel ngika el ta er kid er a Chera Beluu el Genaro Antonio el di mo tuobed kung er a uriul. Kom kmal mesulang e dongedmokl a bedenged e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiraingas Viliani Thomas, me a Dingilius Albert Jacinto, Imerur Ignacio Rengulbai, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Kolbas el Aloysius Tellei, me a Rechuld Arnold Oilouch. Subed er a kemeldilel a Olikong e dirrek el Rengul Beluu Temi L. Smul. Tia subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi L. Smul el oltobed er ngii a Uchelsias Shallum Etpison, Itpik James Ngirachedeng, Sbesungel Francis Mariur Matsutaro, Ngirariang Benraik Isaac, Ngikleb Alphonse Kumangai, Ngirakeremius Kamsek Ichin, me a Ucherut Eifaik el Belau, el kmo mla mo terrekokl a kemeldilel ngka el rubak el mo er ngii er a Sunday, March 30, 2025. Me a le uaisei a bedengel ngka el rubak a tuobed er a morgue er a 7 a.m., e di melemalt el mo er a blil Ngarangsek er a beluu er Oreor, e mengemeldiil el mo 2 p.m., e mo doiderekl er a bilas el mo er a Beliliou e mo ultaob er a blil a telungalek er a Etibek Smul el ngar er a Kloulklubed el mo telia el sils e mo er a olekull el mo medakl. Me a le uaisei aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beldukl er eou el beluu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Madraisau Smenderang, me a Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obil Ulengchong a Holiba Albert Ngiraibai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Ngaraard aki mesubed er a Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, Madrengesmos Makariou Achi, Stomi Naruo, Martha Dever, Maria Hobson, me a Laura Hideos, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok aki mesubed er a Olikong Polycarp Basilius, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong me a rebebil er ngii. Ngchesar aki mesubed er a Obak er Mechuu Sidney Mobel, me a Buk Emil Remarui, Koreti Demei Wasisang, me a rengelekel a Hitora Demei. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Sayoko Iyar, me a rengelekel a Sakiko Sambal, Senator Joshua Koshiba me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Hokkons Baules me a rebebil er ngii. Osisiu el subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi Smul a mo er a Nancy Wong Bells me a rebebil er ngii, Ebil Inabo, Ling Inabo, me a Daski Kiramur, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Sbesungel Yosiwo Ngiraingas er a Henry Yosiwo, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Delegate Sueni Ongidobel, Dirraibai Benita Decherong, Engracia Jesus, Alodia Persinger, Pius Jesus, Sami Jesus, Ebil Matsutaro me a Erbai Matsutaro, Junior Adelbai, Babeldaob me a Susau Rengiil, Harry Rengiil Junior me a Dallas Rengiil. Nancy Rengiil me a rebebil er ngii, a ileakl el subed a mo er a Uodelchad Matsko Philibert el olengit me le mei a Dirraumerang David Kelsebal me a rebebil er ngii me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kadwin Kokits. Osisiu el subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu, Temi L. Smul, a mo er a Uchelbil Tarmau Ngirmang me a rebebil er ngii, rengelekel a Ikelau Iekar Kekerelchad, er a Reimus Ngirmechaet, Meluis Ngirmechaet, me a Susan Ngirausui, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Misech Itpik er a Kabenor Yonatus Misech, Rich Misech, Judy Matthew me a Flavin Misech, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Chelui el S. Pedro, er a Dil Ekelbai, Linda Pedro Iobech, Ngiratrang Pedro, Beverly Ruldak Ngiraremiang, Riang Lei Pedro, me a Ann Lati Pedro. Aki dirrek el mesubed er a Sara Kebekol me a Chino Kebekol. Rengelekel a Norman Chin, er a Kevin Chin, Renee Chin Masang, Ngirariang Chin me a Teng Uchin. Aki dirrek el mesubed er a Eve Abraham, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Sbesungel Taktai Chin, er a Meisai Chin, me a Paul Chin, me a rebebil er tir, Lali Chin Sakuma, rengelekel a Iuang Etpison, er a Naemi Etpison Iobech, Odrai Rosemary Ngiratereked, Dirrasnges Karen Etpison, Mai Desil, Jemima Finnegan, Carol Tellei, Tafok Etpison, me a Ngelechel Etpison, Paul Wong Junior, me a Rodney Wong. Aki dirrek el mesubed er a Singich Chin, Willie Chin Mariur, Keiko Chow, me a rengelekel a Hiroshi Tmekei, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Masae Demei er a Dexter Temengil me a rebebil er ngii, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirraikelau Lali Gibbons, Gloria Kumangai Kailang, rengelekel a Masao Kumangai er a Victor Kumangai me a rebebil er ngii, osisiu el subed a mo er a Kimie Jensen, Ruby Sikich, Basami Sengebau me a rengelekel, Eben Sengebau me a rengelekel, Nina Ngirangol, Doris Bemo, rengelekel a Maito Tatingal, rengelekel a Bers Tatingal, Ucherbelau Recheiungel me a Kaipo Recheiungel, rengelekel a Ngiradilubech me a Sami Elbelau, er a Sami Elbelau me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Doroteo Nangata, Jacinta Nangata Isidoro, Albons Nangata, Kirino Nangata me a Leina Trungulbai. Osisiu el subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi Smul, a mo er a Nelson Sisior, me a Harvey Sisior, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachekelbai Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Krekrii Aisamerael Samsel, mosubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Marcela Santos, me a rengalek er a Chekelbai, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subedel a Uchelsias Shalom Etpison a mo er a Rideb Okada Techitong, me le mei a rengelekem er a Myers Techitong, Clark Techitong, Sally Soalablai, Wanda Remeliik me a Nadia Benhart, me le ngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uriik Maui, er a Yonami Isechal me a Victoria Maui, me a rebebil er tir. Osisiu el subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi Smul a mo er a Rengiil er a Okereng el Elbuchel Sadang, mosubed er a rengelekel a Becheserrak, Uchel Imeong me a Sadang Etibek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou aki mesubed er a Belitang Yoichi Singeo me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresbang, mosubed er a rengalek er a Ngesiliong, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi Smul a mo er a Barbara Solang Medib, Olsing Ikar me a rengelekel a Paul Kubari, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a River Smul me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchelbil Kringelianged, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur aki mesubed er a Obak Andres Uherbelau, Ebil Inaria Akitaya, Talobachad Tongko Gates me a rengelekem. E olengit er a Tina Patros me a Ramona Ongalibang, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng betok a mechesang me a secher me a remo diak el sebechir el mei er a kemeldiil e di dengelatk er a nglunguuch. E dirrek el klemengetel a subed a uchul me a bo laki mosisebei a ngklem el dekauchad el chad e aki olengit me mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul Olikong e Rengul Beluu el Temi El Smul. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain a Uchelsias Shalom Etpison. Tia subed er a kemeldilel Olikong e Rengul Beluu, Temi El Smul, el oltobed er ngii a Adelkeroi Teruo Nobuo, Iechadribukel Kione Isechal, Ngikleb Albons Kumangai, Ulengchong Takeo Rengiil, Abas Paul Ueki, Ngirameriang Alexander Rekemesik, Arurang Sakai Ngirokebai, Techetbos Meluat Telei, me a Ongetiu el Spuns Takada, er a telungalek er a Kolbas er a kebliil er a Uchelkeiukl er a beluu er a Beliliou, el mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, el kmo kemeldilel a Olikong e Rengul Beluu Temi El Smul a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, March 30, 2025. Me a bedengel ngka el rubak a tuobed er a morgue er a 7 a.m., e di melemalt el mo er a blil el ngar er a Ngesekes er a beluu er Oreor, e mengemeldiil el mo 2 p.m., e mo merael el mo er a Beliliou el mo klou er a blil a telungalek er a Etibek Smul, el ngar er a klou el klubed el mo telia el sils, e mechur a olekull el mo medakl. Me a Ngcheangel, e aki mesubed er a rengelekel a mle Ruchelmiich Takao Meresbang, er a Bechab Hens Takao me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Skiwo er a Siska Skiwo me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Genevieve Chelbang, me a Sisinio Hideo Euatel. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Dirraklang Ngirokebai, er a Berta Ngirokebai, Katsumi Ngirokebai, Katsue Ngirokebai, me a Udui Ngirokebai. Aki dirrek el mesubed er a Daudelil Renguul Masaru, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Haim Ngiramos, me a rengelekel a Tony Ngiramos. A Imeliik aki mesubed e olengit er a Omecherol Simer, mosubed er a bebil er kau me a rengalek, me a ngelekel a mle Dilerbai Yosko Ngiratumerang, er a Dorsia Sablan me a rebebil er ngii, rengelekel a Meresbang Oiterong er a Katsumi Taima, me a Bechekeldil Ebak Kiota me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiriou Rengiil er a Ebil Kadoi me a rebebil er ngii. Airai aki mesubed er a Dirrukebei Idub Siksei, Dirrachai Tina Kiuluul, Tuler Oteot Sebal Takada, Wilson Takada, Wendell Takada, Warden Siksei, me a Sherry Ngiraiuet, me a ngelekel a Ulengchong Takeo Rengiil er a Lora Rengiil, me a ngelekel a Pastor Mokokil Solomon er a Smirna Solomon. Aki dirrek el mesubed er a Jackson Rengiil, me a rengelekel a Jack Rengiil, Priscilla Koto, me a Bilakerei Ngiraterang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tetbos Meluat Telei, rengelekel a Hasime Telei, er a Baules Telei, me a Usong Telei. E dirrek el olengit er a rengelekel a Tiana Telei er a Madeleine T. Max, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull a ki mesubed er a rengelekel a Tengol Ngirameong er a Rechelulk Xavier Ngirameong. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirmekur Reksid er a Ngiselacheos. Oreor a ki mesubed er a Obechad er a Telbudel Luisa Pelloi Sabino me a rengelekel. A rengelekel a mle Ulengchong er a Kemesik Rengiil er a Diluang Anne Marie Otong. Mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ubad Juana Ngiratechekii Takataro me a rengelekel. E olengit el mosubed er a rengelekel a Itab Ngiratechekii er a Wilbur Williams me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Mengiraru Bintorio me a Rechucher Ngiratechekii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel Olikong Ngirngul Beluu, a mo er a Tiorang Rideb, Dilchekelbai Linda Pedro Iob, Beverly Ruldak Ngiraremiang, Wilma Kumangai, Leilani Pedro, Ann Lati Pedro, Gloria Kumangai Kailang, Joy Rasmul, Victor Kumangai, Williamson Isechal, Williana Isechal, Dilsubed Pelloi, Omkilumel Pelloi, Ngirailals Pelloi, Natalie Matsuoka, Lori Saburo, Derbei Remoket, Lati Eugene Sikiang, Jean Kel, Kadwin Kokits, Debra Ngiraingas, Delor Yosiwo, Doreen Yosiwo, Nelson Sisior, me a Harvey Sisior. A ki dirrek el mesubed er a Ebil Roiungel Ulai Otobed, me a Ebil Chebas Batildes Olaol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chederkeroi Jacinto Isechal, er a Ebil Rechebong Joyce Isechal Sali, Roisibuil Joe Isechal, me a Lukes Isechal, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Edith Tebelbot me a Ngiraterang Kiota. Rengelekel a Martin Isechal er a Williana Isechal me a William Isechal. Rengelekel a Sako Nangata er a Tina Nangata, Natsue Obakerbau, Natsuko Nangata, Florence Nangata, Steve Nangata, Remas Nangata me a Leong Mengloi, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el olengit er kau el Umedib Kinsiano Obichang, er a Omkatel, me a Omkatel Remoket, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou a ki mesubed er a Takako Masaharu, Obak Jack Ngiringesang, Dilores Kebekol, Yosko Ngiraked, Kioko Iruul, Norita Mabel, Didi Ichiro, Husimi Nobuo, Bernie Cruz, Chastity Ngiraked, Lorraine Hilibert, Narita Smau, Joe Ngertu Nobuo, Luis Ngiraked, Dan Harusi, Elduk Kuachelin. A ki dirrek el mesubed er a Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Obaklechol Peter Napoleon, Hayes Kahue, Ferlin Nambert, Jim Nambert, Mike Kamreb, Henry Yosiwo me a Quincy Tkel. A ki olturk e olengit er a Kengich Uchau me le mei er a ngelekem er a Kings, me a rebebil er ngii, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a osisiu el olengit a mo er a Oiterong me le mei er a ngelekem, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Uchelbil Monica Ichiro me a rebebil er ngii. Tokubets el subedir tirka el rubak a mo er a Bilung Marcia Okada me a rengelekel. E ki dirrek el mesubed er a Itpik James Ngirachedeng me a Udelchad Rosalind Bresbang, bo losubed er a rengalek er a Ngesiliong el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Rivers Smul me a rebebil er ngii. Osisiu el subed a mo er a Merirei Blunt, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el subedam a mo er a Turang me a Chad el Alii K. Gibbons, mosubed er a rengalek er a Ngirirs el ngar er a Beliliou me a Oreor, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeaur a ki mesubed er a rengelekel a mle Obechad er a Telbudel er a Dirraror Blorang Isamu, er a Theofanus Isamu me a Sabit Isamu, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak el oltobed er tia el subed er a kemeldilel Olikong e Rengul Beluu Temi L. Smul, a dirrek el mesubed aika el beldukl er eou el telungalek er a kebliil er a Uchelkeiukl er a Beliliou. Telungalek er a Motngerur, e aki mesubed er a Dani Kintol, Margaret Soalablai, Mateo Isamu, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Telungalek er a Telbudel a ki mesubed er a Adelbeluu Augustin Mesebeluu, me a Obechad er a Ucheliou Margaret Ichiro, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Telungalek er a Ngeraol a ki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, Renguuchel Hensley Smau me a Lerins Remeliik, e olengit el mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul e dolemolem el olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Aderkeroi Teruo Nobuo. Tia subed er a kemeldilel a Rengul Beluu er a Teliu e Olikong er a Ngerkeiukl el Temi Smul el mlo smecher er se er a February 28, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, March 30, 2025, me a bedengel a chad a mo tuobed er a morgue er a 7 A.M. er a tutau, e mo mengemeldiil er a blil el ngar er a Guest Lodge er a Ngesekes er a Ngerbeched, el mo di ta sueleb e mo er a Beliliou el mo oltab er a blil a demal er a Uchelsias Etibek Smul, el ta el sikang e mo medakl. Me a le uaisei a Rengul Donald Haruo, Kloulubak Mark Rubas, e a Odechad er a Rengul Rivers Smul, Rekodol Senardo Ngirachelsau, me a Ibedul er a Medorm e Delegate Warren Umetaro, a mesubed er a rechederir er bab me a eou el daob el kirel tia el secherel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e ng subedel a rengelekel a Ongelak el Kuroda, rengelekel a mle Adelbai er a Teblang el Yoshinawo Ubedei, rengelekel a Titim el Solang, rengelekel a Isau Renguul er a Tuloi me a Kodines me a Telechii Ngirengkoi, el ngelekel a Ngirapersoe el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Temedad Meriang, Fermin Meriang, Speaker Willard Kumangai, Andres Oseked, ngelekel a Ngedikes Rengiil er a Turang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Emiliano Llecholch, me a rengelekel a Martha Obak, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Secharuleong Theodore Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed e olengit er a Ngirutelchii Emi Uomad, Johannes Techeur, me a Isao Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki olengit er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aimeliik a ki mesubed er a Idub Etpison, Ngirngesis Ngirachelsau, me a rengelekel a Ngirachelsau, Ngirchelui Soang Oiwil, me a rengelekel a Ngesenges Nakamura, rengelekel a Obak Lubil Marsil, Ngeteltang Marino Rechesengel, me a rengelekel a Bruno Rechiuang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e ng subedel a Thomas Finnegan Ngirarikel, Kautang Belaiok, Omkatel Belaiok, Dion Wenti Ngiraikelau, Beverly Tewid King, Leslie Tewid, me a rengelekel a Albertang Rechirei, mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Dirraklai Kosiba, er a Ambassador Joshua Kosiba, me a Esther Kosiba, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wenti Tongmir, a Lori Baules, Emery Wenti, me a Senrang Wenti Sadang. A ki dirrek el subedel a Kensi Kenti, me a Albino Kenti. A ki dirrek el mesubed e olengit er a rengelekel a mle Rechebei Olikong Katosang, Sbesungel Ngirachelong Rengechel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iechad el Ito Ngirabekuu, er a Kedwin Ito, Dennis Ito, me a Marian, me a Marilyn, me a Leona Ito, Mary Ann Delemel, Brenda Tarimel, Loretta Smul, me a Iechad Ribukl el Kione Isechal er tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er a Iechad me a rengelekel a mle Renguul Rekemel, Rukebai Linda Ngiratumerang, Ongetiu Damasius Haruo, rengelekel a Dirremesiou Renguul me a Ungilbesul Sadao, Hilaria Amalei, Sadako Tsuneosi, Merirei me a Uodelchad Satski Florencio, me a rebek el dekauchad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Kaibat Ngirarikal, Shari me a Harlen Nicholas, rengelekel a Mengelil Yamamoto, Metood, Lawrence Ketebengang me a rengelekel, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Ngeaur e ng subedel a Delegate Mario Gulibert, Dib Angel Sali, Ruchetkuid Sisuko Sali, rengelekel a mle Adameseb Setsuo, me a rengelekel a mle Bibuchel Abeliano Suzuki, Clara Joseph me a Benito Thomas, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A rechedam a mlo diak el medung clear le ng klemengetel a subed a uchul a ongtiall el mei, me a kim chelim e kim kaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a tekoi el ta er kid er a rengul beluu e Olikong Temi Smul. Kom kmal mesulang e Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Renguul Donald Haruo. A tokubets el subed er tia el kemeldilel a rengul beluu e Olikong Temi Smul a loltobed er ngii a Rayber Smul, me a Ibedul er a Medorm el Delegate Warren Umetaro, el mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Mad er a Beluu Satoru Adachi, lolengit mosubed er a rengelekel a Beouch me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngka el ta er kid a mla mo smecher er se er a February 28, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, March 30, 2025. Me a bedengel a chad a mo tuobed er a morgue er a 7 a.m. er a tutau el mo mengemeldiil er a blil el ngar er a Guest Lodge er a Ngesekes er a Ngerbeched, el mo ta sueleb e mo er a Beliliou el mo ultab er a blil a demal er a Uchelsias Etibek Smul, el ta el sikang e mo medakl. Me aki kmal olengit er a rokui el dekauchad me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a rengul beluu e Olikong Temi Smul. A Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid. Sain, Rayber Smul me a Warren S. Umetaro. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Agustin Mesebeluu, Adelbai Jose Ise, me a Rayber Smul el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, el kmo ta er kid er a Olikong Temi Smul a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a February 28, 2025. Mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sunday, March 30, 2025. Me a bedengel ngka el rubak a tuobed er a 7 a.m. el mo mengemeldiil er a blil, Guest Lodge, el ngar er a Ngerbeched er a beluu er Oreor, el mo ta sueleb er a 2 p.m., e mo er a Fisheries Tank, e merael el mo er a Beliliou, el mo kloi er a ta el sikang er a blil a telungalek er a Etibek Smul e mo medakl. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Evans Beches, Damiana Smenderang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. A Chol a ki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, Odalbil Iblai Emau Rois, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. Ngiwal a ki mesubed er a Ted Teo Joshua, Marlon me a Marchi Bechab, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok a ki mesubed er a Ngirurikl Pedro Delngelii, Orib Okodeb, Albert Jacinto, Dennis Jacinto, Lucia Jacinto, Brian Eungel, me a Diltbekriu Augustina Moldemei, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. Airai, aki mesubed er a Rechirikl Henry Takesi me a rengelekel a Chelsau Koto, Leslie Teuid, Beverly Teuid me a rengelekel a Nisang Teuid, Nathan Yuchi, Bernice Yuchi me a rengelekel a Siang Yuchi, Iechad er a Odelom Risao Bauso, Arsenia Rechirei me a rengelekel a Alberta Rechirei. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Rengiil e olengit mosubed er a chedad me a rengalek. Aimeliik, aki mesubed er kau el Ibedul er a Medorm el Delegate Warren Umetaro me a Alberta Kukiu, te mosubed er a chedad me a rengalek. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Kerete Williams, Ngirasibong Lakius Malsol me a Odam er a Maireng Malsol, mosubed er a chedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Errengas Lucio Ngiraiuet me a Florencia France, mosubed er a chedad me a rengalek. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Urim Abilamang, Mad Chin Tkel, Uodelchad Matsuko Philibert, Carmen Tkel, Dirraumerang David Tkel Sebal me a rengelekel a Itei Tkel, Benedicta Mochol, mosubed er a rebebil er kau, me a Lali Mear Saka me a rebebil er kau. Oukerdeu Justo Ulengchong, Theodosia Ulengchong Aribuk me a rengelekel a Losiu Ulengchong, Clement Paulinus me a Barbara Paulinus me a rengelekel a Ngetebelau Ichikawa, Angelio Antonio me a rengelekel a Techekii Ise, Rengullau Alois Alons, Letis Alons, Dolo Alons Mis, Bisia Alons me a rengelekel a Sylvester Alons, Ongetrui Fritz Kikuharu, Tasia Modechel me a rengelekel a Kubarii Kikuharu, Ngirakarkur Debed Lui, Nglodech Lui me a rengelekel a Itelbang Lui, Gregorio Iou, Usiap Tesei, Dilirang Iou Ngesil me a rengelekel a Sinako Lui, Felix Francisco, Irene Francisco me a rengelekel a Kator Francisco, Norman Kintaro, Laura Kintaro me a rengelekel a Kintaro Mesebeluu, Eldukl Kebekol, Susan Kebekol me a rengelekel a Tamako Kebekol, Nora Renguul me a rengelekel a Renguul Basio, Mark Mabel, Nobuko Belaluk, Hana Mabel me a rengelekel a Song Mabel. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Benedicta Kebekol, mosubed er a chedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Terekiu, Brengs Rengiil Ngirmeriil, me a dirrek el rengelekel a mle Melachelbeluu Ilherm Rengiil er a Ernestine Rengiil, e olengit mei me dechelim e dekaingeseu. Ngak el Adelbeluu Augustin Mesebeluu a tokubets el mesubed er kau el Robert Talou, e mosubed er a chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed e olengit er kau el Chederdei Crispil Termeteet, mosubed er a chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Obad er a Ucheliou Margaret Ichiro, Solei Martina Uerkemur, Alex Cruz, Kimiko Cruz, Loretta Smul, Vivian Smul, Ed Mabel, Elwai Samil, me a Dilubech Samil, mosubed er a chedad me a rengalek. Ngeaur, aki mesubed er a Uchel er a Medeb, Warren Fukuichi, mosubed er a chedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Dib Angel Sali, Ruchedkiud Adelina Sisuko Sali, mosubed er a chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Obechad er a Ucheliou Margaret Ichiro, el mo er a rengelekel a Francisco Morei, er a Dingelius Ignacio Morei, me a ruchedam, rengelekel a mle Edelach Adriano Ngiromlei, me a rengelekel a Kasko Teuid, e olengit me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rokui el chedemam el dimlak el kdu ngklir e medengei el kmo kim kauchad, aki kmal aiamar e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekrael er kid el rokui el ngar er a bltikerreng. Sain, Adelbeluu Augustin Mesebeluu. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Babeldaob Waste Collection Company. To our valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, 6 to 10 drums, up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior, Koror, $60, Airai, $68, Aimeliik and Ngatpang, $83, Ngarchelong and Ngaraard, $120, Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90, Ngiwal and Ngardmau, $105. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Pope Francis out of the hospital after weeks of treatment. I'm Kevin Uretsky, Fox News. But first, the 88-year-old pontiff gave a Sunday blessing from his hospital suite. The crowd applauding outside of the hospital. Fox's Stephanie Bennett with more on the Pope's condition. Doctors say it's going to take time for him to regain full use of his voice, but he did speak briefly to thank a lady in the crowd who visited the hospital every day and had brought yellow flowers for him. Now, so far on his upcoming schedule next month in April, the Pope is set to meet with King Charles III and Queen Camilla and also host the Vatican's annual Easter celebrations, but of course, only if he is well enough. Pope Francis received so much support from around the world during his hospital stay that the Italian Postal Service says it handled more than 300 pounds of mail on some days. An American delegation is headed to Greenland, the island much coveted by President Trump. Vice President Vance's wife, Usha, is heading to Greenland this week. Her office says she'll be part of a delegation to visit historical sites, learn about Greenland's heritage, and attend Greenland's national dog sled race. Media outlets in Greenland and Denmark reported she'll be accompanied by Trump's national security advisor, Mike Waltz. President Trump has said many times that the U.S., not Denmark, should control Greenland for national security reasons. All five parties in Greenland's parliament issued a statement last week rejecting Trump's remarks. In Washington, Jill Nato, Fox News. Walt Disney's controversial live-action remake of Snow White opened in theaters with $43 million in ticket sales this weekend. That's below expectations considering the film's $250 million budget. America is listening to Fox News. Senate Minority Leader Chuck Schumer is firm on his future as he sees it as the top Senate Democrat. Here's Fox's Gurnal Scott. Look, I'm not stepping down. Senator Schumer on NBC's Meet the Press said he'll continue to lead Senate Democrats despite calls within his party to step down for voting to back a GOP continuing resolution to avoid a government shutdown. He said Republicans would keep going for 6 months, 9 months, a year, till everyone was furloughed and gone and quit, and there'd be no way to stop it. Vermont Independent Senator Bernie Sanders, who caucuses with Democrats, said on ABC's This Week, Well, Schumer is the leader of the party, and it should not have happened, period. No question about it. Sanders would not go as far as saying Senator Schumer should be challenged for his leadership and seat in 2028. Gurnal Scott, Fox News. Meanwhile, in the Middle East, the war between Israel and Hamas in Gaza intensifying after a ceasefire was broken. Gaza's health ministry says Israel has now struck the largest hospital in southern Gaza. Israeli ground forces are now operating deeper inside the Gaza Strip, with the war renewed. Meanwhile, the country's air campaign against Hamas is killing both militants and civilians. Fox News cannot independently confirm the exact number of people killed in these strikes over the past week against positions in Gaza. What we can confirm is that there are 59 remaining hostages still in Hamas captivity. Israeli officials say the war will continue until they're released. Fox's Trey Yingst reporting. And Segway is recording more than 200,000 of its scooters sold across the U.S., reportedly due to a fall hazard that's resulted in user injuries ranging from bruises to broken bones. According to a notice published by the U.S. Consumer Product Safety Commission, the folding mechanism in certain Segway scooters can fail during use, causing the handlebars or the stem of the scooters to fold. I'm Kevin Uretsky, and this is Fox News.